Аиԥылара аарту атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, алхрақәа рышьҭахь иуаажәлар ажәа шриҭаз, ҩышықәсеи бжаки рнаҩс аҳәынҭқарратә усқәа рҿы иалыршо азы аҳасабырба шыҟаиҵо ала. Иахьа уи аамҭа ааит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқар ахада иажәахә далагеит ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаара ала, афымцамч аҭагылазаашьа. Афымцамч аиԥҟьара ауаажәлар ирзаанагаз аԥынгылақәа рацәоуп. Иахьазы ацәаҳәа ҳаракы аҽгәара аусура еиԥҟьарада ашьақәыргыларазы махәҿа еилҳәала аусура иаҿуп, иҳәеит атәыла ахада. Нештатные отключения электроэнергии принесли массу неудобств гражданам нашей страны. Всем известно об аварийной ситуации, сложившейся на линии Ачигвара. Для устранения причин аварии были приобретены необходимые материалы. Оговорен переток электроэнергии на период ремонта. Начаты ремонтно-монтажные работы, которые велись с опережением графика. Однако по независящим от нас обстоятельствам переток был завершён на 15 дней раньше запланированной даты. К сожалению, ремонтные работы в полном объёме завершить не удалось. В настоящее время согласовывается новый график проведения ремонтных работ, завершение которых произойдёт в ближайшее время. Временное отключение электроэнергии производится для того, чтобы специалисты сумели завершить необходимые работы в отсутствие перетока электроэнергии. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ҩышықәсеи бжаки ирылагӡаны атәыла аҩныҵҟа иҟаз ауадаҩрақәа зегьы аковид чымазара ишреиҳаз, уи ауааԥсыра рацәыхьчаразы имаҷымкәа ахарџь шаҭахыз. Ари азҵаара аганахьала аҳәынҭқарра иаланагалаз ашәахтәқәеи абизнесуааи рыцхыраарала иҟаҵаз маҷым, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Прошло 2,5 года со дня моего вступления в должность. Они были непростыми. Прежде всего потому, что наша страна, как и весь мир, столкнулась с эпидемией, неизвестной ранее коронавирусной инфекцией. На преодоление этого кризиса были брошены все наши силы. И я хочу поблагодарить тех, кто помогал бороться за здоровье граждан, наших врачей, волонтёров, предпринимателей и всех неравнодушных жителей и друзей Абхазии. Мы сумели выстоять и должным образом дать отпор этому невидимому, но очень опасному врагу. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ҩышықәсеи бжаки ирылагӡаны атәыла аҩныҵҟа иҟаз ауадаҩрақәа зегьы ковид чымазара шреиҳаз, уи ауааԥсыра рацәыхьчаразы имаҷымкәа ахарџь шаҭахыз. Ари азҵаара аганахьала аҳәынҭқарра иаланагалаз ашәахтәқәеи абизнесуааи рыцхыраарала иҟаҵаз маҷым, иҳәеит Аԥсны Ахада. Ҩышықәсеи бжаки рыҩныҵҟа атәылаҿы акымкәа ауадаҩрақәа шыҟазгьы, аиҳабыра ирыдҵаалоз излауаз ала ирхаҵгылон, ацхыраарагьы рыҭан, иҳәеит Аԥсны Ахада. В 2021 году впервые за послевоенные годы мы перевыполнили планы по доходам государственного бюджета. Имеются все основания быть уверенным, что и в этом году тенденция сохранится. Увеличивающиеся возможности нашего государства, которое в первую очередь должно выполнять свои социальные обязательства перед народом, позволили нам оказать адресную помощь более чем 8,5 тысяч нуждающихся граждан. На эти цели уже направлено около 700 миллионов рублей, и мы намерены последовательно увеличить эту сумму. Адресную безвозмездную помощь для решения различных жизненных ситуаций получили 7 тысяч наших граждан. Более 1 тысячи граждан получили средства на осуществление безотлагательного лечения за пределами Абхазии. Более 450 молодых людей получили возможность обучения благодаря этим средствам. Ҳара ҳхықәкы хадақәа ируакуп ауаажәлар реиҳа асасцәа иршәарҭадара ахьчара, уи азы иахәҭоу аусқәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Иумбарц залшом акриминогентә ҭагылазаашьа шеиӷьхаз. Ҳаԥсны ҳазҽаззыԥхьало инвесторцәагьы рацәаҩхеит, иҳәеит атәыла ахада. Безопасность — это основа развития и важнейшая составляющая инвестиционного климата. Отрадно, что иностранные инвесторы начали проявлять интерес к нашей стране. У нас два морских порта, есть транзитные возможности. Сегодня мы вплотную занимаемся вопросом запуска нашего аэропорта. Уже подписан контракт на проектирование, начаты подготовительные работы. Я думаю, что в намеченные сроки аэропорт будет открыт. Крупные инвестиционные проекты реализованы во многих районах Абхазии. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгараҿы алхыҩцәа ржәҩахыр шиныруаз. Сара еснагь сазыхиоуп хра злоу азҵаарақәа рылацәажәара, акритика адкылара, иҳәеит атәыла ахада иқәгылараҿы. Ҳҳәынҭқарраҿы имаҷым аекономика аҿиара иаԥырхагоу афакторқәа, аусурҭатә ҭыԥқәа рыҟамзаара, афымца нхамҩа аҭагылазаашьа ицәыргам аекономика, арҭ азҵаарақәа зегьы хәҭа-хәҭала рыӡбара ҳаҿуп. Урыстәылеи ҳареи ҳаимадоуп аԥхьаҟа ҳусеицура аҳәаақәа рырҭбааразы иҳалшо зегь ҟаҳҵалоит, иҳәеит ахада. Амҩадуқәа, аӡымҩангагақәа, акультура, агәабзиарахьчара, ар, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, амҩатә машәырқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит атәыла ахада иқәгылараҿы. Афымца нхамҩа азҵаара дазааҭгыло атәыла ахада иҳәеит уи аусура аиӷьтәразы аԥара маҷымкәа ишаҭаху. Убри аан афымца нхамҩа иаԥшәыманы иаанхароуп аԥсуа ҳәынҭқарра, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Амҩатә машәырқәа рганахьала атәыла ахада иҳәеит амҩадуқәа рҿы аҭыԥ змоу аилагарақәа ирыдырҵо ахараԥса шырӷәӷәахо. Амҩаҿы иҭахоит хыԥхьаӡара рацәала ҳуааԥсыра, уи аанкылатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. За 10 месяцев текущего года в ДТП погибло 56 человек, так же, как и в 2019-м. При расчёте коэффициента летальности от дорожной нагрузки мы наблюдаем сокращение относительного числа смертей в ДТП на 1000 автомобилей. Снижение относительного количества погибших не должно вводить нас в заблуждение. За данными коэффициентов, увеличение количества автомобилей, а возросшая дорожная нагрузка выплеснулась в увеличение дорожно-транспортных происшествий на республиканской трассе. Несмотря на проведённую большую работу, а за отчётный период сотрудниками ГАИ выявлено 69 тысяч правонарушений, принятых мер для радикального перелома этой тенденции оказалось недостаточно. Атәыла ахада иаҳасабырбаҿы мҽхакы ҭбаала азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит. Иқәгылара аамышьҭахь ауаажәлар аелектронтә ԥошьҭахь иаарышьҭыз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит атәыла ахада. Аслан Бжьаниа ҭабуп ҳәа риҳәеит аиԥылара зхалазырхәыз, азҵаарақәа аазышьҭыз, аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа мҩаԥгалатәуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Анаҩс аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа ҳациҩыршеит аҳәынҭқар ахада иаҳасабырбазы. Иусушьа сгәаԥхоит, насгьы иԥырхагахаз рацәоуп, нас ами, ари ҩҵас ибзиан дааин, ами, ҟацаӡа даақәгылан аус иузҭгьы, иҵегь иаҳбон, ами, ирацәаӡаны алҵшәа ҳбон, аха иахьазыҳәан, сара избо акы заҵәык ауп, иахьазыҳәаны абри ауаҩ дақәнагоит иҭыԥ, дақәнагоит иара, аамҭагь дақәнагоит. Абри иҵегь ԥхьаҟа дцарны, ирацәаӡаны алҵшәақәа ҳбарц ҳауп. Иахьа даҽазнык иҳаилиркааит, дара анааиз аамҭазы даара аамҭа цәгьақәа ҟалеит, уа апандемиа ҟалеит, уа наводнение ҟалеит, уа аԥша цәгьа ҟалеит, ахыбрақәа, избасҳәари, аха зегьы раҵкьыс иҵкыз, иаҳа иӷәӷәаз абри апандемиа ҳалхшьа иақәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы даара ажәлар рҟынтә иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа ҳажәлар еиқәдырхеит ҳәа убас узуҳәар ҟалоит. Уи аамышьҭахь исҳәарц исҭаху, апрезидент идоклад аҿы иаҳирбеит иҟаҵахьоу аусқәа шырацәоу, иҟаҵатәу иҵегьы ишыҟоу. Агәаанагарагьы сымоуп, ас еиԥш иҟоу акоманда иахьа ирылшап ҳәа иҵегьы ԥхьаҟа рыжәлар ргара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.